Berbagai persoalan lingkungan wan sosial disampaikan warga wayah kegiatan reses anggota DPRD Banjarmasin, mulai dari gang nang rancak tergenang banyu hingga kekhawatiran hilangnya lahan pemakaman. Dalam kegiatan reses anggota DPRD Banjarmasin Gustiasni Iqbal di Jalan Melayu Darat, Gang Mujahidin, RT 10 RW 1, Kelurahan Melayu, Kecamatan Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 2 April 2026, warga menyampaikan sejumlah aspirasi nang selawas ini menjadi persoalan di lingkungan mereka. Salah satunya terkait kondisi gang atau jalan nang rancak tergenang banyu akibat kadadanya drainase nang memadai. Anggota DPRD Banjarmasin Gustiasni Iqbal menyatakan kondisi jalan nang diapit bangunan membuat banyu ngalih mengalir sehingga memicu banjir atau genangan. Masalah drainase ini banyak terjadi di kawasan padat. Ruko-ruko itu pasti ada banjir. Jadi kada di Kampung Melayu aja, Pak. Jadi banyak-banyak di kampung-kampung lain, di jalan di RK Ilir, di mana-mana tuh. Kalau gang diapit oleh bangunan ruko, itu pasti banjir. Nah, ini sudah berapa kali ulun sampaikan di DPR. Mohon ditindaklanjuti. Jadi di mukanya banjir, di belakang kada, karena di mukanya ada mampet karena ada ruko ya. Nah. Selain itu, warga jua menyoroti kondisi lahan pemakaman di Kampung Melayu nang belum memiliki kejelasan administrasi. Gazali, warga RT 5, menyatakan, lahan pemakaman nang kadada suratnya dikhawatirkan bisa bakurang atau hilang, sehingga diharapkan adanya pendataan wan legalitas nang jelas supaya keberadaan makam tetap terjaga gasan generasi mendatang. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ulun Gazali mewakili RT 5. Nggih, RT 5. Nah, ulun sampaikan usulan malah karena kita nih asli urang Kampung Melayu, artinya kan kalau meninggal batanamnya di Kampung Melayu. Tapi pada saat ini nang ulun lihat pernah makam-makam yang ada di sini kan lokasinya tuh kadada suratnya. Lokasi makam ini kan kadang diambil oleh batasan rumah, hilang makam. Nah, ini memang ada fakta apa yang terjadi. Cuma ulun kan hanya sekedar usulan, mudah-mudahan bisa dilokasikan secara administrasi melalui RT dan kelurahan supaya ke depannya generasi nang dudi ini kan tahu makam datunya di sini, makam kainya ada di sini. Jadi batasan rumah yang sudah ada di situ kada sampai lagi memakam batasan alkah. Yang khususnya nang pernah ulun lihat lokasi RT 3, RT 6, ada makam yang luas di situ. Cuman ya tadi batasan yang menjadikan lokasi makam tadi kadada lokasi alkahnya. Nggih. Itu aja penyampaian ulun. Terima kasih. Assalamualaikum. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal wayah takoni mamadahakan akan secepatnya mengkoordinasikan dengan dinas terkait supaya lahan makam ini jelas wan kada berubah fungsi. Anggota fraksi Partai Gerindra ini pun menyatakan akan mengawal seluruh aspirasi warga supaya dapat direalisasikan dalam program pembangunan ke depan. Kita reses di Kampung Melayu Darat, RT 10, Gang Mujahidin. Ada beberapa hal yang ditanyakan seperti biasa adalah mengenai prasarana drainase. Nah, yang melanda mungkin kasusnya ini seluruh Banjarmasin. Untuk gang-gang yang diapit oleh gedung itu pasti akan ada banjir. Nah, itu yang kedua mengenai si BPJS yang di apa, yang di Bukit ya, sekarang sudah dibuka. Yang ketiga, mengenai yang aneh itu adalah kuburan tadi. Saya memang belum tahu nih, kuburan ini kan masih apa namanya, liar gitu. Maka katanya ada saran supaya kuburan itu dipetakan sehingga kuburan itu nggak jadi apa, jadi pemukiman atau pemukiman jadi kuburan. Jadi kayak apa, Pak, langkah selanjutnya, Pak, mengenai kuburan tadi, Pak? Ya, nanti kita bicarakan. Kalau di daerah-daerah yang ada kan dinas kebakaran dan kuburan kayak di Bandung itu kan ada tuh dinas tersendiri tuh. Nah, ini nanti kita tanyakan siapa sebenarnya yang mengurusi, apakah dinas Perkim atau pemadam kebakaran atau nanti itu yang aneh bagi saya gitu ya. Jadi nanti akan pian tindak lanjuti ke dinas yang terkait. Ya, nanti kita cari siapa yang bertanggung jawab untuk masalah kuburan ini. Berbagai aspirasi yang disampaikan warga ini diharapkan dapat segera ditindaklanjuti oleh pemerintah.